and gentlemen, let's get ready to rumble! Pigmusayen ni wrestling icon nga ni Hulk Hogan iti edad a 70 ket maysa itang Hunyo 24 iti Amerika. Sigod iti otoridad nakaawat iti tawag dagiti emergency responder manipod iti balay ni Hogan iti Clearwater, Florida. Oras teras 10 iti bigat. May panggep iti cardiac arrest wenno atake iti puso. Naideklarar a pimusay ni Hogan iti idatadeng daytoy iti hospital. Ni Hogan, Terry Bollea, iti paypaysoan nagana ket namamu akadakilan anagan iti professional wrestling iti dekada 80 ken 90. Saan laeng nga iti wrestling nga simikat ni Hogan no di ket di pa iti Hollywood ken nagduduma nga parte iti pop culture. Amamo ti WWE legend Hogan iti arwat na iti nalabaga ken duyaw iti entrance na nga The Real American ken kaduan at agasuporta akas Hulk Minions. Nagtultuloy iti wrestling ring ni Hogan naging iti edad ng 50. Nang idanon meten iti panagladingit iti pupusay ni Hogan manipod iti wrestling community, personalidad iti politika ken dagiti Hollywood stars. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.